Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bibarakatihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qila sababu nuzuliha. Ya Allah, nèka keterangan marèna mapan, jâ. Mandhâr moghâ è lagghu arè samangkèn, di pagi hari ini, keterangan ini disebarluaskan oleh suara radio, juga disebarluaskan oleh media-media yang sudah ada, dan berbarengan dengan hidayah dari Allah, saèngghâna orèng sè mèrengngaghi ngartè bân èpamanfaat èlmona bân Allah. Karena dhârina bhâghussa bân pentingnga keterangan nèka. Mon ngèdingngaghi cè' tako'en. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bismillah la du kalè. Kaulâ dhâng pon maca bâdâ dhâbu-dhâbu bhâghus nèka dâ' remma sanèka, jâ. Enga' sè mèringataghi abâ' dhibi'. Mongghuwân pajhât. Wa qila sababu nuzuliha. Wa qila bân èdhâbuwaghi sababu nuzuliha, dhinèng sabâb toronna ayat, ayat sorat Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Toronna ayat nèka èdhâbuwaghi annahu panèka saongghuna sabâb, sababu nuzuliha, lamma dana samangsana ampon para' semma' wafatun nabiyyi, ponapa sèdhâna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâkto Kanjeng Nabi para' sèdhâ, jâ. Mon Kanjeng Nabi pon èghâressa, jâ. Mon kaulâ bân empèyan matèya, ta' ghâressa. Ta' tao, yâ. Adâ' carètana orèng sè pas èghâressa, "Nya' engko' matèya, yâ." Ah, lagghu' masè matèya. Ndak ada. Kanjeng Nabi pon para' sèdhâ'â, wa qaruba bân para' semma', firaquhu ponapa parpèsa'anna Kanjeng Nabi, an ummatihi, dhâri ummatta Kanjeng Nabi, sèra ghi kaulâ bân sampèyan bân para sahabat-sahabat pada waktu itu. Maka san la para' bân semma' bâktona kaangghuy Kanjeng Nabi sèdhâ, baka maka molar Rasulullah, pasèra Rasulullah. Wa hazana bân sossa pasèra Rasulullah. Wa qala bân adhâbu pasèra Rasulullah. Kanjeng Nabi para' sèdhâ sossa. Dâremma tang ommat mon èdina engko', yâ. Tang ommat dâ' remma ibadana mon èdina engko'. Cintana tang ommat ka engko' bân ka Ghustè Allah dâ' remma mon èdina engko'. Sossa Kanjeng Nabi, can. Ah, mangkèn kaulâ bân embiyan patot sossa ketika kita sebagai orang tua akan sudah lanjut usia dan akan meninggalkan anak-anak cucu kita, maka wajib sossa dâ' remma tang na' poto mon èdina engko' ibadana, yâ. Padâna almarhum Kè Fadil sabbhânna ra'-para' sèdhâ lako sossa kaulâ. Sebelum nèka, sebelum taon-taon 2018, 2017, 2000, sebelum-sebelum ghânèka lako sossa malolo. Sapa pasè nerrossaghi pondhuk, mon ko' matè ko' malolo, dhâbuna. Ah, setelah akhir-akhir 2017, 18, akhirnya pas adhâbu, "Engko' satèya ta' sossa jâ' makè matèya bilâ bhâi." Apa-napa, Bah? Yâ, sè konjhângan la bâdâ bâ'na. Rok-morok è pondhuk la bâdâ lakèna, ta' sossa, wallahi adhâbu, wallahi wan nabi. Ghu ta' kèra sompa kana. Enjâ' tako' tadâ', tako' bâdâ rèng ta' parcajâ rowa. Ètarè bâdân-bâdân pas abâ' bânta. Kanjeng Nabi nèka sanèka kèya sossa, sè adina'a ommat kaulâ bân sampèyan nèka sossa. Akhirnya pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Idza kharajtu," tatkalana kalowar kaulâ, adhâbu dâ' ka lafad, dâ' ka kalèma nèka. "Idza kharajtu," tatkalana kalowar kaulâ, "minad dunya," dâri dhunnya. Faman. Ya Allah. Mon engko' matè, faman, maka pasèra orèng. Yuballighu, sè madâpa' pasèra man, salamallahi, dâ' ka salam Allah. Mon ko' matè, sapa sè madâpa' dhâbu-dhâbuna Allah? Bahwasanya dhâbuna Allah ngarè larang, mènom khamr rèya èharamaghi, azina rèya èharamaghi, sapa sè madâpa'? Ya, dhâbuna Allah pakon abhâjâng, dhâbuna Allah pakon apasa bulân Ramadan. Sapa sè madâpa' pas mon ko' matè, dhâbuna Kanjeng Nabi. Salamallahi, dâ' ka salama Allah, ala ummati, ing atase ommat kaulâ. Waghtamma, bân sossa, bersedih, qalbuhu, ponapa atèna Rasulullah alaihi salatu wassalam. Sossa pas nganca Kanjeng Nabi, "Ya Allah, pola kaulâ sanèka kèya, Bu, bilâ mon matèya ghi' dhu dâ' remma santrè, yâ." Sapa pas nan sè mecce'a, sè moroka, pas sapa mandhâr ghi' èpalanjhâng omor bân Allah. Karena sossa Rasulullah, akhirnya pas fafarraha, maka mabhunga. Allahu, pasèra Allah, qalbahu, dâ' ka atèna Kanjeng Nabi. Èpabhunga bân Ghustè Allah, liqaulihi, karena dhâbuna Allah, "Tanazzalul malaikatu warruh." Nèka dhâbuna Allah, "Jhâ' sossa bân Muhammad, engko' bhâkal noronaghina malaèkat kaangghuy madâpa' salam-salam sèngko', hatta yuballighu, sampè' madâpa' pasèra kabbhi malaèkat, salami, dâ' ka tang salam, dâ' ka salam sèngko'." Kanjeng Nabi ngan sossa polana para' sèdhâ'â, san la sèdhâ Kanjeng Nabi pasèra sè madâpa'a salamma Allah, pasèra sè madâpa'a ayat-ayat Allah. Jhâ' sossa bân Muhammad. Dhâddhi intina mangkèn kaulâ bân sampèyan, meskipun tanpa jasad Rasulullah ada di dekat kita dan ada di dunia ini, tapi ada malaikat yang menjaga kita agar supaya kita tetap bersikap baik, tetap beribadah dengan sempurna. Mangkana pas bâdâ malaikat hafadzah. Bâdâ malaèkat sè bhâkal madâpa'a salam sèngko', Rasulullah. Ella jhâ' sossa. "Wala amna'u," bân ta' nyegghâ sèngko', dhâbuna Allah, "anhum," dâri kabbhi malaèkat. Artinya tidak ada ceritanya malaèkat nèka ècegghâ bân Ghustè Allah kaangghuy ta' ajâgâ ommatta Rasulullah. Tetep sampai kiamat so-beso. Aduh, ya Allah, maha bellas Ghustè Allah. Akhirnya pas dhâbuna Allah, "Fala tahzan," maka jhâ' sossa bâ'na Muhammad. Ya habibi, he kakasè sèngko', jhâ' sossa bâ'na. Bâ'na makè tadâ' omor, bâ'na tadâ' neng è dhunnya, bâ'na ta' abhârengngè ommatta bâ'na. Tapè engko' bhâkal noronnaghina malaèkat kaangghuy ajâgâ ommatta bâ'na, bân kaangghuy madâpa' salam-salam sèngko'. Akhirnya, maka samangkèn ketika kita berdoa di sepertiga malam yang terakhir, maka doa kita itu dibawa oleh malaikat kepada Allah, jâ. Mon Allah abâles du'a-du'a kaulâ bân sampèyan, dhuli èpatoron bân Ghustè Allah sebelum subuh tersebut. Ghânèka pas sè koca' jalur langit kon kowa. Sudahlah, buktèyaghi, jâ. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu." Sampèyan mènta napa bhâi ka Ghustè Allah, pasra'aghi ka Allah. Ponapa ca'èpon ajunan Ghustè, sè pentèng abdhina ajhâr, sè pentèng abdhina nyarè èlmo, hasil akhir abdhina pasra dâ' ka ajunan. Ta' langkong abdhina orèng èna, Ghustè, pamolja'aghi. Maka malaèkat sè nyambi polè ka kaulâ bân sampèyan. Mon kaulâ bân sampèyan èpastè andi' rejekkè, maka malaèkat adu'um rejekkè. Mon kaulâ bân sampèyan èpastè dhâddhi orèng sè manfaat, maka malaèkat akan mengarahkan kita dalam kebaikan-kebaikan. Pasti itu, pasti. Karena nèka pon, jâ. Akhirnya pas dhâbuna Allah, "Fala tahzan ya habibi." Ya Allah. Nèka Kanjeng Nabi, jâ, sè selalu memikirkan umatnya. Pajhât lakar pamimpin nèka kodhu nga' nèka. Pemimpin nèka ini seperti ini seharusnya. Seharusnya seorang pemimpin memikirkan dan mendahulukan anak buahnya. Jangan memikirkan diri sendiri. Kadhâ'aghi kepentingan ana' buwâna. Bânnè kepentinganna abâ' dhibi'. Aro bânnè pamimpin berarti ro, mon ghi' mengepentingkan dirinya sendiri. Bagus ini, jâ, dhâbu nèka mapan. Moghâ kaulâ bân sampèyan èpadhâddhiyâ ommat sè betul-betul bâ' bilâ apolong bân Kanjeng Nabi è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semuanya ada di belakang bendera Rasulullah besok di akhirat untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Shallu ala Nabi Muhammad. Beh, rèng towa, nolong abâ' bisa, tapi asalkan kita itu sikapnya sama dengan orang tua kita. Ibadahna mapan, padâ mapan, padâ samporna. Tapè sè pastè nolong kaulâ bân sampèyan coma Kanjeng Nabi kalabân syafaat. Mau'izatun. Qalal Imamur Razi. Adhâbu pasrè Imam Ar-Razi. Fa idza thala'al fajru, maka tatkalana ngombâr ponapa fajr. Fajr nèka sènga', kaulâ serrèng nerrangaghi, bâdâ fajar shadiq, bâdâ fajar kadzib, bâdâ fajar shadiq. Fajar kadzib itu adalah hanya ngombâr saja, tapi dia masih tidak bisa dipastikan bahwasanya itu adalah tandanya sholat subuh. Ini fajar kadzib. Mon fajar shadiq, cè' pastèna pon jhâ' sobbhu. La mangkana dheng pon ngombâr fajar nèka, fi lailatil qadri, è dâlem malem Lailatul Qadar. Nada, maka ngolok. Jibrailu, pasèra malaikat Jibril alaihissalam. Adikanan malaikat Jibril. Ya ma'syaral malaikati ar-rahili ar-rahili. Ya ma'syaral malaikati, he kompolla malaikat, ar-rahili sè ajhâlân, ar-rahili sè ajhâlân. Kan malaikat ma' èdhâbuwâghi sè ajhâlân, karna malaikat èpatoron kabbhi jhâ' ka bhumè. Mulai dâri awal maghrib sampè' fajar. Lailatul Qadar. È bilâ, Nyai? Lèkoran, ghânjhil è bulân Ramadan. Imma 21, imma 23, imma 25, imma 27, imma 29. Wallahu a'lam, kita tidak tahu yang mana. Apakah yang 21? Belum tentu. Apakah yang 29? Juga belum. Apakah yang 27? Kadang iya. Akhirnya fayaquluna, maka mator pasèra kabbhi malaikat, karna èdhikanè bân malaikat Jibril, malaikat-malaikat sè bâdâ è bhumè mator kabbhi, "Ya Jibrailu, he malaikat Jibril, ma sana'allahu bil muslimina fi hadzihil lailati min ummati Muhammadin?" Ma sana'allahu, ma dâ' ka-ponapa bhârâng sana'a alako Allahu pasèra Allah bil muslimina kalabân bânnya'-bânnya' orèng Islam. Fi hadzihil lailati, è dâlem panèka malem. Min ummati Muhammadin, dâri ummatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa sè èkalako Allah dâ' ka ummatta Kanjeng Nabi Muhammad, ya Jibril? Buh, nèka jhâ' bagus kata-katana. Fayaqulu, maka adhâbu pasèra Jibril lahum dâ' ka kabbhi malaika. Innallaha, adhâbu dâ' ka lafat innallaha ta'ala, saongghuna Allah Ta'ala, nadhara, panèka ngolatè pasèra Allah ilaihim dâ' ka kabbhi, kabbhi muslimin. Èolatè bân Ghustè Allah malem Lailatul Qadar. Ngolatè birrahmati, kalabân rahmat, kalabân kabellasân. Wa afa, bân ngapora pasèra Allah anhum, dâri kabbhi muslimin. Èsapora sadhâjâ dhusana èsapora bân Allah. Mandhâr moghâ kaulâ bân sampèyan, bulân Ramadan ri'-bâri'in, kaulâ bân sampèyan sè melaksanakan ibadah di tanggal 21, imma 23, imma 25, dan seterusnya, yang kita memulai ibadah dari tanggal 1 bulan Ramadan, mandhâr maso' ka orèng sè èsapora kabbhi bân Allah. Nèka wa afa anhum. Wa ghafara, bân ngapora pasèra Allah lahum, dâ' ka kabbhi muslimin. Èsapora kabbhi dhusana. Sadhâjâ dhusa sè kènè', sè rajâ, ca, sè èsangajâ, sè ta' èsangajâ. Dhusa sè ta' èsangajâ nèka bânnya', ca. Mangkana kaulâ ka na'-kana' binè', mon bâdâ na'-kana' berjamaah, orèng berjamaah neng langghâr, jhâ' sampè' rammè. Karna rammèna sampèyan aghânggu orèng sè abhâjâng è langghâr, dhusa. Bâdân kanca lakè' asolat ompamana neng è langghâr. Pas bâdâ orèng sè aghânggu lèbât napa'a bhâi, kalabân nyè-monyèyan, kalabân sowara, bân samacemma, aghânggu kahusyu'an, dhusa. Mangkana kaulâ ka kang-tokang, mon teppa'na adzan, ambu. Jhâ' pamonyè. Dhusa, jhâ'. Ghânèka dhusa ta' sangajâ ghânèka. Jhân pèkkèr, enjâ'. Satu contoh, umpamana, di masyarakat hidup bertetangga, yang satunya tetangga sèttona nyetel sound. Wah, kan amonyè, Mas. Helapnya, iya. Nah. Tarè'-tarè', Kang. Duh, ya Allah. Tatangghâ sè laèn teppa'na sakè' ghighi. Ompamana, tatangghâ sè laèn sè nyetel sound ta' aromasa abâ'na jhâ' nyetel sound ranyèng ghâllu, akhèr aghânggu ka orèng sè sakè' ghighi. Dâremma, dhusa. Ta' bisa, dah. Ta' bisa ètabâr, yâ. Dhusa. Nèka. Tapè è dâlem bulân Ramadan, è malem Lailatul Qadar, sadhâjâ èsapora bân Allah. Illa angèng. Sè ta' èsapora bân Allah, wa ghafara lahum illa arba'atu nafarin, angèng empa' bânnya'-bânnya' golongan. Sè ta' èsapora coma empa' golongan. Oh, ya Allah, mandhâr sobhungnga kaulâ bân empèyan è kanto, cah. Neng empa' golongan nèka mandhâr tadâ'â. Kadhi napa, Nyai? Manabi ghu-lagghu bâdâ sè nyetel pangajiân Radio Diana, èsabâ' ka speaker. Pas tatangghâna bâdâ sè ta' senneng, mangkana molaè dâri almarhum Kè Fadil, sènga'. Mon sakèrana tatangghâna ta' setuju èsabâ' ka speaker, jhâ' sabâ' ka speaker. Tako' dhâddhi dhusana. Ma' dhâddhi tegger pangajiân, jâ. Las-jelas ngajhi Qur'an, tapè aganggu ka tatangghâna sè bâdâ è eddi'en. Karna tatangghâna mungkin bâdâ sè sakè' cèthak bân samacemma, aganggu, dhusa. Rajâ'ân kamma nyè ghânjhâr ngajhi Qur'an bân aganggu. Boh. Yâ, bhâng-tèmbhâng dhibi' mon sakèrana aganggu ghânèka sala sè aganggu. Bâh, nè bânnè can ghulâ, bânnè dhân-bâdhân nè, yâ. Angèng empa' golongan sè ta' èsapora bân Allah. Qalu, mator pasèra kabbhi malaèkat, atanya ka malaèkat Jibril, "Sèra'an sè empa' ghânèka malaèkat? Man haula'il arba'ati?" Man panèka pasèra, haula'il arba'ati dhinèng ka'dhissa' empa'? Sèra'an sè ta' èsapora dhusana bân Allah empa' golongan, malaèkat Jibril? Sè ta' èsapora è dâlem malem Lailatul Qadar. Qala, adhâbu pasèra malaèkat Jibril, "Mudminul khamri," sèttong, orèng sè mènom mènoman keras, orèng sè ngalanggengngaghi mènom khamr. Mudminu itu kan orang yang menerus-neruskan. Apa sih? Ta' bu-ambu. Artèna mudminu ghânèka terus-terusan, ta' bu-ambu, ngalanggengngaghi can nyaman. Mudminul khamri, sèttong, orèng sè ngalanggengngaghi mènom khamr. Ta' èsapora bân Allah malem Lailatul Qadar. Ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Iyâ, jâ, Ca, sabbhâr, Ca. Sabbhâr. Makè empèyan ta' patè khusyuk ngèdingngaghi kaulâ, sabbhâr. Sabbhâr, padâ remma polè. Aro la padâ sè ajogèt nang ana' satrè, ro dâmma. Ngèdingngaghi musik. Duh, ya Allah. Pasèra polè, wa aqul walidaini. Nomer 2, bân orèng sè bângal dâ' ka rèng seppo duwâ'ân. Ina. Cella'-mancella' bhâta ka embun. Sè nyakè'è embun. Sampè' manangis ka embun. Sènga'. Ta' èsapora malem Lailatul Qadar bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè ca'na colo'na Wardatus Shalihah. Keterangan bâdâ è kitab Durratun Nasihin, halaman 271. Dhâbuna Imam Ar-Razi. Mangkana sampon bâdâ ana' bisa manangis orèng towa. Bahaya nèka, Ca, bahaya. Èngghi mon èsapora bân rèng towana. Mon ta' èsapora. Berarti mon pon seorang ibu itu menangis, cè' sarana berarti. Sara berarti, pon sakè'en sara. Kaulâ bâri' arè Minggu, bilâna kaulâ konjhângan ka Jenggawah. Kaulâ mon-ngomongan bân Sèttong orèng. Kaulâ carèta, kaulâ andi' tamoy rè bâri'in kaulâ cè' nèserra. Anapa, ngghi? Seorang ibu-ibu yang namoy ka kaulâ nangès ka kaulâ jhâ' ta' pon ta' èsapa bân ana'na tèghâr 3 bulân. Ana'na ta' nyapa tèghâr 3 bulân, nangès ka kaulâ. Duh, Nyi, ongghuwân pajhât, Nyi. Ma' ghâdhighân tèghâr ta' nyapa ana'. Ghân a-video call ana' nèka ta' ngabâs ka kaulâ, kaulâ parasaan. Atè parasaan, duk, arapa ma' ta' ngabâs? Ongghuwân pajhât, ca. Embiyan kalian perempuan di belakang, para santri perempuan yang ada di belakang kalian. Jadi, besok-besok kalian akan menjadi seorang ibu juga, Nak. Pasti itu. Bân dhâddhi embu', sè dimma bâ'en bhâkal ngarassa'aghi napa sè èrassa'aghi orèng rèya. Sè èadâ' pa'-bapa' bhâkal dhâddhi eppa'. Mon parlo jhâi, mon parlo buyut, bân. Iyâ, bân sè tèngal mabângal ka rèng towana bâles, bân, ghâ' bilâ, bân, na' potona. Mangkana orèng sè bângal ka rèng towa duwâ'ân, maka dhusana ta' èsapora bân Ghustè Allah è malem Lailatul Qadar. Pasèra polè, wa qati'ur rahimi, bân orèng sè megghâ' kakeluargaan. Bânnya' mangkèn, gara-gara dhunnya sampè' pegghâ' satarètanan. Bânnya', kaulâ ta' bânta, molaè lambâ' jhâ' la bâdâ, molaè ghân Nabbhi Yusuf. Satarètanan pegghâ' gara-gara kasih sayang orang tua. Kaulâ mon ta' adil masalah dhunnya, mè' ta' masalah, jâ. Saporana bhâi. Kèng mon bâdâ rèng towa ta' adil masalah kasih sayang ka ana', kaulâ ta' setuju. Silakan ompamana bâdâ rèng towa sè ta' adil ka ana' lèbât arta, kèrèng èyatorè, akhèrra ana'na tokaran ghânèka, Mas. Pegghâ', Mas, gara-gara ghun karo akte, buku akte sèttong, akhèrra sampè'-sampè' meskipun sadhârâ, sènga' deh, sadhârâ, satombung, tongghâl buri', adâ'. Bisa-bisa ta' nyapa jârèya, Mas, ta' bânta. Kan lambâ' kaulâ toman enga' bâkto zamanna almarhum Kè Fadil, bâdâ orèng sè atanya, ca. Mungkin keterangan nèka kaulâ ta' paham kèya kaulâ lambâ'. Pokokna kaulâ toman ngèdhing dhâbuna Kè Fadil nga' nèka. Kadhi ponapa, Kèyaè, manabi abdhina satarètanan? Ta' toman apangghi, jhârâng apangghi, jhârâng katemmo, akhèrra jhârâng abhânta. Ponapa kènto termasuk megghâ' silaturahim? Iyâ bhunten. Dhu pas polana satarètanan, pas kodhu la nyabâr arè abhânta, pas ngacapak makè dâ' parlona. Oh. Bânnè kèng polana bhunten, bâdâ parlona kèya abhânta, adâ' parlona apa ma' abhânta? Kan rèken rèng ta' bârâs. Mon sampè' mangkèn nè kadhâng-kadhâng yang terjadi di masyarakat, gara-gara hanya dhunnya, bisa-bisa sadhârâ, satarètan. Adâ', ta' andi' hubungan, pas pegghâ'. Lah, orèng sè tokang megghâ' nga' nèka, nèka sè ta' èsapora dhusana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem malem Lailatul Qadar. Sè nomer tello'. Sè nomer empa' pasèra polè, wal musyahinu. Bân orèng sè amosowan, bânnè pa-apa kèng amosowan. Makè bânnè tarètan, makè bânnè apa, tapè amosowan bân. Dhu ambuna sè amosowan malolo. Mosowan malolo. Wuh, arèya bilâ mon neng masyarakat rè adâ' tatangghâna rè. Bân ma' bârâ' mosowan, ma' tèmorra mosowan. Adâ' ta' andi' tatangghâ, dhi-budhiyân makè matè, ta' ètemmo bân tatangghâna jhâ' matè. Apa ma' tatangghâ bân rèng nga' rèya, jhâ' kabbhi kamoso. Ah, kadhâng abâ'na moso bân si A, kancana si A ta' èsapa kabbhi. Bâdâ kana' sè dâjâ na'-kana' binè'? Eh, ghi' buru tao ko'. Arè si A, arè si B. Arèya sè ta' nyapa kaduwâ A bân B bâdâ masalah gara-gara rebbhu'ân idaman lah. Ghâllu, nyaman mon na'-kana' cewek kan dâ' iyâ. Tebbhu'ân pujaan hati. Èncan sèttong dhin rowa, èncan sèttong, arowa ta' terro ka rowa, kèng terro ka rèya. Akhirnya mosowan rèya, ompamana ra ghâllu. Jârèya ngerot ustad tang endi' dhâddhi kala rowa, wah. Akhirnya ta' nyapa kaduwâ. Lho, sè akanca'an bân si B, èkamoso kèya bân si A. Oh, dhu apa ma' kanca'an bân rowa? Ta' èsapa kèya. Bâdâ kana? Abbâ, ma' buru tao nyai jâ' satèya bâdâ. Palang-palang. Jadi sè èkoca' orèng sè ngorapan kan bâjiyâ. Ngorap, èorap kabbhi. Ta' manampèk sapa, pokok la èorap kabbhi. Embuh, rè', rè'. Sè penting aku nerrang enno. Orèng sè amosowan, ta' èsapora bân Ghustè Allah malem Lailatul Qadar, yakni ngarebbhâghi pasèra kèya musannif, al-musarimu, orèng sè bermusuhan, wa huwa dhinèng, bân dhinèng musarim. Oh, bânnè, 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 bânnè. Yakni ngarebbhâghi kè musannif, sè èkoca' wal musyahinu, yakni ngarebbhâghi pasèra kè musannif, al-musarima dâ' ka orèng sè amosowan. Yang selalu bertengkar, selalu berkonslet. Ara, apa polè, yo? Selalu ta' sinkron. Kèng rogi, can ghulâ, can, mon orèng amosowan nèka rogi. Ompamana empèyan entar ka bârung, jhâ' kassa' bârung. Pas mosona empèyan ju'-toju' è adâ'na roma, è adâ'na bârung. Bârung sè la mellèya polana bâdâ moso. Kan rogi. Mon ghulâ la jhânggi, abâ' sè penting ta' ngamoso ka orèng. Parkara abâ' èkamoso, mayu la, ghân dimma. Sè penting abâ' ta' ngamoso orèng. Parkara abâ' sè èkamoso, ya torè. Tuntut bâ' bilâ, tuntut bâli' di ajunan Allah. Yakni al-musarima, wa huwa bân dhinèng musarim, alladzi panèka kang yakni orèng, la yukallimu, sè ta' ngabhântaè, sè ta' abhântaè pasèra alladzi akhahu dâ' ka tarètanna alladzi fauqa salasati ayyamin, di attasna, è attassa tello' bânnya'-bânnya' arè. Lebbi tello arè ta' nyapa. Mon jhârâng kapangghi nyapa enta' dâ' remma jhâ' ta' toman abhânta, mon ta' toman apangghi, ya wis apa. Jhârâng jhâ' ta' toman katemmon. Sè katemmon rèya lho, dhâng-kadhâng sè katemmon kan na' èsalamèn ro ta' endâ'. Kadhâng ta' endâ' èsalamèn otabâ nyèngghâ karna tako' èsalamèn. Mon katemmo ya biyasa, apa mon la katemmo? Mon ta' katemmo, ma' bânta. Dhu pas nan ompamana orèngnga dinna', pas tarètanna bân bâdâ è bârâ', pas bân can polana tello arè, lebbi tello arè, dâ' iyâ ta' bânta, pas lan èkoca' maso' ka musyahin. Pas bân rak-orakan, "Eh, yu, bân ngakan apa satèya, yu?" Ya ta' ngèdhing. Can mon ta' bânta lebbi dâri tello arè, kèrè kèng amosowan, Nyai. Pas abânta makè kadhibi'ân, tarètan makè jhâu. Ghilâ berarti jârèya. Empa' golongan, kènga'è. Sè nomer sèttong, orèng sè minum minuman keras. Sè nomer duwâ', orèng sè bângal ka rèng towana. Nomer tello', orèng sè megghâ' silaturrahim, artèna megghâ' kakerabatan, megghâ' kakeluargaan. Sè nomer empa' adalah orang yang bermusuhan. Empat orang ini dosanya tidak diampuni oleh Allah di malam Lailatul Qadar. Na'udzubillah. Mudah-mudahan kita bukan termasuk dari golongan yang empat ini. Amin. Allahumma. Zubdatul Wa'idin, keterangan bâdâ kitab Zubdatul Wa'idin. An Ibni Abbasin anin Nabi alaihi salatu wassalam annahu qala, ta' kenceng la malanjut polana rammè ghâllu. Wallahu a'lam bissawab. Saporana para pamèreng. Rammè kanto. Saka'dinto pamator pangajiân è lagghu arè samangkèn dâ' ka para pamèreng sadhâjâna tantona sè mèrengngaghi 107,9. Alhamdulillah, kita masih diberi kesempatan oleh Allah untuk mengaji kitab Durratun Nasihin di hari Selasa ini. Mudah-mudahan Allah masih memberikan